Tere hommikust! Pisiku ülevaate meie õues kasvavast viinamarjast. Selle või viinapuust on õigem nüüd öelda. See põõsas on nüüd küll hästi vana ja hästi jõuline. Et nii palju kui ma ka teda ei oleks siin püganud igal aastal ja tagasi lõiganud, on ta ikkagi hästi aktiivne ja kannab päris korralikult. Marjad on ka sellise keskmise suurusega, nii nagu nad Eestis ikka on. Talveks me teda ei kata. Nüüd ta tunneb ennast suurepäraselt ja nii aktiivne, et ta siis on selle aastaga roninud lausa lehise külge ühtepidi ja teist pidi vahtra külge, nii et ohjeldada teda on päris raske. Marjad on keskmise hapususega ja ma olen siin neid lehti ära võtnud vahetult enne marjakobarat, et väike rohkem neid marjakobaraid siis küpsetada saaks. Tegelikult on meil noori viinapuid päris palju. Hakkanud veel ei kanna, on kõik sellised sortid, mis siis Eestis välitingimustes kenasti kasvavad, sellepärast, et minu teada on neid meil praegu kokku vist 12 erinevat sorti. Et talveks neid tohutult katta ja nendega palju mängida. Aga esiteks ei ole meil tõesti aega sellega ja seepärast oleme me valinud kõik just sellised sordid, mis talve külma meie kliimas üle elavad. Ja noored põõsad on siis meil juba see aasta vist kolmas aasta hooaeg. On jõudsalt arenenud ja arvan või loodan, et siis järgmine või vähemalt hiljemalt ülejärgmine aasta saame me siis ka nendelt viinapuusortidelt marju korjata. Seega täiesti meie kliimas kasvavad uues viinamarjad. Soovitan aheda soetada, panna kasvama kusagile seina äärde, kus päike kenasti peale paistab ning omakorda on tuule eest kaitstud taim ja te näete tulemust. Väetan 3 korda aastas spetsiaalse viinamarjale mõeldud väetisega. See on siis varakevadel väetan. Siis väetan, kui marjad hakkavad või õisiku kobarad näitavad esimese märke. Ja siis veel augusti alguses ka natukene. Et muud ei olegi vaja teha, kui lihtsalt seda natukene puistata juure puhma peale ja kopestada see väetis siis sinna mulla sisse, et kiiremini siis juured saaksid seda kätte. See sõnaga tegelikult on aiandus päris lihtne, kui sellest õigesti aru saada. Ja mitte päris ennast kangeks töödata seoses selle aia üleval pidamisega. Nii et neid viinamarju sorte on palju, mis õues kasvavad meie kliimas. Soetage vähemalt mõnigi endale ja nautige viinamarju.